রাস্তাটাকে দিয়ে দিব Joto Tipra Hasene Ani Joto Lukrono Ani Bari Ang Saksa Yani Bagai Joto Norok Suri Mane Bagai Ang Tabungno Delhi MC Tabungno Dichas Mane Bhaika Joto Lukrono Belai Belai Hambai Ani Saksa Ya Norok Suri Mane Bagai Belai No Ang Ham Bhaika Tabuk Norong Ne Asibat Bai Tabuk Nong Ne Asibat Tie Tabuk Teisa Kamu Ang Teisa Hakau Nokna Adi ni siapa tabuk sak bahai Belai sak saya tongmani mas kaisa dore ang Chennai tongmani tei MC tongmani norong ni suri mabai joto lukung suri mabai ang tabu dotorani operation khaye recovery ngai ishone asibad bai bogmani asibad bai ang tabu teisa Tripura hastewo kipilui phega tabu belai belai hambai norong joto lukrok ani khazani takute বহুত sam belai hambai prai mas kaisa khang khanai 5 tarik ni simi ang komani nokhormani tini ang Tripura hastewo phaisok paiga ang norong ni jotoni asibad nongni duai mabai tabok ang tlek hambai phega belai hambai jotono